мышкызны, сыԥсы схыҵып, сылеиқәыхьшәашәап уаҳа акгьы. Аллаҳ ашәқәа реиԥш исԥырҵып сыдгьыл гәаҟрақәа зегьы. Аллаҳ ашәқәа реиԥш исԥырҵып сыдгьыл гәаҟрақәа зегьы. Аха сымра уаҩ амшқәа, сылахь икәыршоушәа ахәы, са сызхьымӡаз сусқәа, сусқәа. Саԥхьа иагәеицрахо, са сызхьымӡаз сусқәа, сусқәа, саԥхьа иагәеицрахо. Суҳәоит усҟан, ан лыбжьыха, слымҳа иҭаршьышьҭ ани, слымҳа иҭаршьышьҭ. Ԥхынгәы 25 рзы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы имҩаԥган изаамҭанымкәа зыԥсҭазаара иалҵыз, еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ, абаҩхатәра ду злаз, алитературатә критик, аԥсуа милаҭтә литература аҭҵааҩы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху апремиа алауреат, апоет, Аԥсны ахьыԥшымраз амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара аветеран Владимир Аӡнариа игәалашәара иазкыз аиԥылара. Иҩны, зегь ҳаҩноуп, литература хәышҭаароуп. Араҟа иара ишәҟәқәа инапаҵаҩны ҳамҭас ириҭаз араҵәҟьа иҟоуп. 1992 шықәса рзыҳәаны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа лауреат ҳәа ихьӡ рҳәеит. Зегьы нас, зегьы-зегь рыла, 100 000 дақәа рыла абри аҩны дадҳәалоуп Владимир Аҵнариа. Нас, ахы инаркны аҵыхәанӡа иԥсҭазаара, ирҿиара зегьы, Дырмит дуӡӡа зышьаҭа икыз аԥсуа литература иадҳәалоуп. Владимир Ҵнариа диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥаз рҽаладырхәит шықәсыла апоет аус ицызуаз, иусумҭақәа ҭызҵаауа аҵарауаа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет астудентцәа, апоет иуацәеи иҭынхацәеи. Аҵаҩцәа ирҳәоз зегь ҟаҳҵон. Аҵара азыҳәан ҳаҽкажьны аус аауан. Егьи азыҳәан цәгьала пату ҳақәын, бзиа ҳарбон «Нашей Абхазии вне конкурса» ҳәа. Хьеиԥш исгәалашәоит, Бориа Гәыргәлиа самый энергичный. Костиа Ҵәинариа, Костиа ҳәа иарҳәон, Котик, Котик ҳамҳәоз, самый талантливый. Артур Аншба самый умный. Володиа Агрба самый искренний ҳәа абас рҳәон иахьагьы. Иаҳҳәап, абри аспирантурахь сцара, абри зыбзоурақәоу дреиуоуп иара. Сызҿыԥшуаз, саԥхьа игылаз дреиуоуп. Абра Вова дтәан уажәраанӡа, Вовеи Жора Амҷбеи роуп. Георги Алексеевич ҳааишьҭит, уаала, уаҳҭахуп ҳәа срыманы ицан. Убри нахыс исыгәҭасны мчылаҵәҟьа аспирантурахь ирышьҭыз уаҩуп. Абри Котикгьы дара исабжьеигон, анџьалбеи дааԥсы. Ус уан егьиуан, аха уара, иҳәеит, ак ҟауҵартә уҟоуп, егьуп, уазхәыц, егьи ҳәа ианакәызаалак абри сабжьызгақәоз иара дреиуан. Саԥхьа дгылан ианакәызаалакгьы. Ари шықәсқәак ҳабжьан, иара дсеиҳабын, аха Заикоуп дырра ду змаз, абри идырра саҵашьыцны бзиа избон. Абаҩхатәра џьарак икшаӡом, абаҩхатәра зехьынџьара икшоуп. Хьынџьара икшоит. Абри иаҳҳәап, литературахь ихы дынџьнырхазҭгьы, џьныр дуӡӡахон. Ма философиахь ихы ирхазҭгьы, философ духон. Шәымбои, ицәажәашьа закәыз? Уи зымдыруа дзусҭада, аҭоурых аҟны инхеит, 89 рзыҳәантәи ицәажәара Москвантәи адепутатцәа анааз ижәдыруеит. Убриоума, убриоума ианакәызаалак агитара рҳәашьа. Агитара рҳәараҟны Игор иоуп иара абри иаҳзырҵоз, Игор ҳаԥхьа дгылан. Ҳаԥхьа дызгылаз уи иоуп. Абри Игор иара хынтә Аԥсны дычемпионхахьан, дықәԥаҩын, дыӷәӷәан. Қырҭқәа ыҟамзи егьымзи, џьара аидысларақәак ҟаларгьы, ари ҳаиқәԥахуан. Ианакәызаалак еицын. Уажәы, аиеи, абри нас абри аиумор аҟынгьы цәгьала, аиумор Котик илан, ижәдыруеит, уи ихәмаршьа еиԥшымыз, иумор, ҽнак ҩбаҟа-хԥаҟа сҳәоит, нас шәгәы аасырӷьарц сҭахуп. Аԥхынроуп, абыржәы иахьа ишыҟоу еиԥш ишоуроуп, аха рзаман ыҟоуп. Абри аршәык ҳфанда ҳәа агаҿа ҳцоит, Игор, сара, Котик. Котик наҟ дгылоуп, Игор агәҭа дгылоуп. Абри изыхҟьаз зынԥа-зынзаалак сыздырам, изхиҳәааз даасыхәаԥшын, уара аҩыза заҟа ухыҵуеи иҳәан, 27 сҳәан, Игор иоуп иҵаауа. Нас, оҳ, иҳәеит Игор. Нас сҳәан, уара ус иаҳбызаап, иҳәеит. Котик рыцҳа ус иҳәеит, уара, Котик, Игор, иҳәеит, ҳанацәа, иҳәеит, уареи сареи ҳаициит, иҳәеит. Ҳанацәа, иҳәеит, аӡәы, иҳәеит, ашьыцрахь данцоз, егьи агарақәа аҩба рыгәҭа дтәаны наҟ-ааҟ дықәгылан илыҵысуан, иҳәеит. Уара, анаџьалбеит, уареи сареи 32 ҳхыҵуеит, ари 27 ҳаҵкыс деиҵбуп. Мамоу, џьыма, уара заҟа ухыҵуа сыздырам, аха ари саҵкыс деиҳабуп. Ус, ани аршәы ахьырфоз ҳнеит, аурысқәа анаауаз акәымкәа, аха миллионла ыҟоуп уназышьҭуада аршәыфара. Котик ус иҳәеит, инапы наиқәӷәӷәара иҳәеит, ҳашьеиҵбы унеины анаушьа дықәгылеит. Аиԥылараҿы иалацәажәон аҵарауаҩ иусумҭақәа аиҭаҭыжьра шырҭаху, урҭ ишрызхьаԥштәу, ишеиқәырхатәу атәы. Абри анапылаҩырақәа икьыԥхьым, икьыԥхьым. Иара икьыԥхьугьы, значит, Владимир Константинович зыӡбахә иҳәоз, аламала ирыздырӡом. Автоинтервиу ҳәа иҟоу, сара уажә ааигәа, значит, ани ажәахә аныҟасҵоз, еиҭа сахәаԥшит. Ну, џьара-џьара узымҵәуо. Убриаҟара иҟаз агәалақәа, аҭагылазаашьа, нас уа ҩба роуп ҳәа сыҟоуп, аибашьра ҟалаанӡа иҩит, ҩба аибашьра ашьҭахь иҩит. Значит, убраҟара угәарԥшаауеит иҟаз, арагьы ииҳәаз уиоуми, иара иахьа уажәраанӡа ҳаилганы ҳаҟоума? Ари ҳа ҳамацара ҳакәӡам, Аԥсны амацара акәӡам, адунеи аҿы ус иҟоуп. Адунеитә процесстәуп, шьоукы уи ахьӡырҵеит постиндустриальное общество, анахь-арахь, ацәгьеи абзиеи ҳзеилмырго, абас ҳалахәмаруа ҳаҟоуп. Уи аҟнытә, значит, аха иара еидтәала дашьҭан. Иара еидтәала дашьҭан. Ажәытә, значит, зынӡак ишҳзаанымкылоз ибон, аҿатәгьы зегь шҳадымкылоз ибон, даргәамҵуан, даргәаҟуан, игәхьаас иман. Иара иаҳа иныруазар акәхарын, значит, ҳаасҭа иаҳа ҳцәажәқәазар акәхап. Иоуп ҳаиқәкны ҳзыҟоу. Изхысҳәаауа, егьирахь, значит, иарбан усумҭазаалакгьы абри Шоҭа Хьычба данцәажәоз инахарҟьацәан ҳәа ахиҳәо, уигьы ыҟагәышьоуп, аха иара иаҟарагьы аӡәымзарагьы имгәаӷьӡеит. Алитература критик иаҳасабала, ну, ишԥасҳәари, ихы аҿаижьит убрагь. Значит, алитературатә критик, абни алитература аҭҵааҩ, мамзаргьы алитература аҭоурых ҭызҵаауа излеиԥшқәам. Ну, иаразнакала иаҳҳәап, аҩымҭа шҿыцу уаԥхьаны, иаразнак угәаанагара шьақәыргылароуп. И егьуҳәароуп. Уҩыза аццакра зылшо адырра ду змоу иоуп. Егьи ҩынтә-хынтә уаԥхьаны, уаа ргәаанагара узыӡырҩны, нас иахҳәаауа, уи даҽакуп, уҭынчны иаҳа иҟоуҵо. Ари амца, конечно, агха ухьыр ҟалоит, егьа алитературатә гьама умазаргьы, анс-арс иҟалақәо ҟалар ҟалоит, аха зегь акоуп. Иара, значит, ну, Шоҭа Хьычба ииҳәаз сзадгыло иоуп, иара иаҟара алитературатә критика иара иаанӡагьы ыҟамызт, иашьҭахьгьы ыҟам. Ахәылԥаз зхы алазырхәыз идырбан Владимир Аҵнариа дызлахәыз ателедырраҭарақәа рцыԥҵәаха. Иԥсы анҭаз, ианҵаз иажәеинраалақәа ирылхны ихаҭа инаигӡоз ашәақәа. Иахьаҳҭагылаз ашьа, абри адоуҳатә хьысҳарақәа иҟоу алитературагьы аныԥшит. Иҭыҵуам ажурнал. Иҭыҵуам аҟазара иазку ҳара ишаҳҭаху ажурнал. Инеиԥынкыланы аус ауам аԥсуа газеҭ. Иааихҵәаны иуҳәозар, аԥсуа газеҭ ҳамаӡам ара. Алитературатәи усгьы акгьы далацәажәаӡом. Ашәҟәыҩҩцәа алитературатә газеҭ змам рлахьынҵа зеиԥшрахо, рыгәҭыха зларҳәо, рҿахәы ахьырҳәо рымаӡам. Иаҳҳәо ара игылоуп аԥсуа литература аҭоурых аҩра. Аҭоурых аҩра иаҳзымариамхеит. Изаҳзымариамхаз убри ауп, ажәытәтәи ҳашцыларақәа, ажәытә ҳшыҩуаз, иахьа узыҩуам. Иахьа даҽа еилкаашьақәак цәырҵит, даҽа џьеишьақәак аҭахозар акәхап. Иацы иаҳҳәап, Иван Кәасириа ироман ҳшахцәажәоз, иахьа иаашьҭыхны узахцәажәаӡом. Иахьа еилышәшәаны ибоуҭароуп ахаҿсахьақәа, аамҭа иахьынӡанаало, амилаҭтә культура, амилаҭтә доуҳатә ҭагылазаашьа иахьынӡанаало. Аԥсуа идоуҳа акала иҟоуп. Аурыс ихәыцреи ҳара ҳхәыцреи ҳфилософиатә бзазареи еидкыланы уахәаԥшуазар, иахьеиқәшәо рацәоуп, ҳара схәыцуа ажәларқәа ртәаҟа. Аурыс ус иҳәоит: выжить любой ценой. Ҳара ҳтәы ацәазара аҵкыс уҟамзар еиӷьуп ҳәа аетикатә принцип аԥхьа иҳаргылоит ҳара. Уи зладуу ыҟоуп, уи иамоуп иара атрагизм аҵакы. Аха џьара-џьара ас уҟазаара аҵкыс уҟамзар еиӷьуп ҳәа ихы ианҭашәа, рыцҳара ҟалнанагар ҟалоит. Ас ҳаҟазаара аҵкыс ҳаҟамзаара еиӷьуп рҳәан, рыԥсадгьыл аарыжьит. Иаадыруа, зегьы иреиҳау, зегьы иреицәоу ҳаԥсуа ҭоурых атрагедиақәа анымҩаԥысыз ашықәс хьанҭақәа раан. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭон Владимир Аҵнариа аԥсуа литератураҿы илагала атәы. Ишыжәдыруа еиԥш, Владимир Аҵнариа иоуп Коӷониа изку имонографиатә усумҭа. Сахьхәыцуаз, ихаҭагьы ашаеҵәа ҳәа изуҳәартә убыс иҟаз поетын, еиҭагаҩын, ҵарауаҩын, универсалтә хаҭаран Владимир Аҵнариа. Уи алитературеи акритикеи алитератураҭҵаареи рганахьала уахь дурхозар. Егьыс, ари итәоу ибзианы ижәдыруеит, амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара агәҭаҵәҟьа иалагылаз, аӡыблара здырҳәаҵәҟьа иалагылаз уаҩын. Аԥсҭазаараҿы ара са саасҭа акырӡа еиӷьны алитература ҭоурыхгьы, адунеитә культура ҭоурыхгьы здыруа шәтәоуп. Имаҷуп ахҭысқәа, иҟоуп, аха имаҷуп ахҭысқәа, ашәҟәыҩҩы ду, акритик, арҿиаҩы, аполитикатә ԥсҭазаара шамахамзар иҽаҟәеитәхо. Иара даараӡа бзиа иибоз Гиоте, Гейне, нас ижәдыруеит, немец бызшәа аҟынтә оригинал аҟынтә рҩымҭақәа ссиршәа еиҭеигеит. Абни Гиоте дгениин, аха хәба-фба напынҵа иман аҳәынҭқарра аҟынтәи. Изхысҳәааз, Владимир Аҵнариа дзыԥсаз аԥсуаа ҳзыҳәан макьана цқьа еилкааӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Макьана ажәа бзиа ихҳәаауп, ҳәарас иаҭахузеи, зегьы ижәҩахьеит. Абас хышықәса, хәышықәса ааҵуеит Мушьни Лашәриа, иахьа дыҟам, аха игәамбзиара иахҟьазар ҟалап. Котик, Владимир Аҵнариа иихьчаз адоктортә диссертациа Москва аибашьра анцозоуп ианихьчаз, убри иихьчаз адоктортә диссертациа астенограмма ҳаирԥхьеит. Икьыԥхьхьоу сгәалашәом, аха ус ахаҭа ҳаирбеит. Икьыԥхьыма? Убри астенограмма мацара иаҳәо каамеҭуп. Избанзар, аибашьра цоит, сыжәлар ашьа илагылоуп, сара абра, абри иахьысыхьчо, убригьы схы ахызбаауеит ҳәа. Абас иҳәеит. Аха ҳа ҳзын, ҽакала уахәаԥшуазар, Владимир Аҵнариа аибашьра анцоз дцаны убра адоктортә диссертациа иреиӷьӡоу аҵарауаа еизганы иахьихьчаз, уи ишихьчаз еиҭаҳәашьа амам, ижәдыруеит. Убригьы хаҵароуп. Убригьы Аԥсны азыҳәан хьӡын, қәԥаран. Владимир Аҵнариа иаанижьыз аҭынха иахьа уажәраанӡагьы аҵарауаа азхьаԥшуеит. Сыԥсадгьыл амра ԥхоит ишеишеиуа, иреиӷьу амра сыԥсадгьыл азхоуп. Абла ҭыџьџьо ишаԥшаԥуа иахьнеиуа, амла ԥшахауп, игәыӷуп, иԥшӡоуп. Сыԥсадгьыл амра еиԥш ҽа мрак зыԥхашам, иҟалашам сыԥсадгьыл амра еиԥш ҽа мрак. Уқәлаша сыдгьыл бзиара збаша, сыԥсадгьыл амра изқәыԥса шәара. Как дух моих предков, как дым из ружья. Гремит. моё сердце средь башен старинных, войною воспетых и кровью в ручьях. Сохранить себя непросто, мир становится всё шире, в каждом сердце замер крик. Как по небосводу звёзды, мы разбросаны по миру, забываем свой язык. И пока не стали прахом бурка, пояс и черкеска, у меня один лишь путь. Ждёт отцовская папаха, ей давно пора воскреснуть, газыри прикроют грудь. Ты спросишь меня про свой город, мне нравится в этих краях, но сердце моё в наших горах, и сердце моё там, в горах. В горах моё сердце, чего вы хотели? С отарой пасётся в альпийских лугах. В горах моё сердце, в бездонных ущельях. Замёрзло под солнцем, согрето в снегах. Сколько крови в горных реках, крови, пролитой враждою, уносил за веком век. Времена прошли абреков, разбавляем кровь водою из равнинных мутных рек. Где-то далеко в пустыне мне шептал старик столетний: знаешь, многие из нас, умирая на чужбине, завещали своим детям: возвращайтесь на Кавказ. Ты спросишь, откуда я родом? Кавказ — мой растерзанный рай, но в сердце моём наши горы, и сердце моё там, в горах. В горах моё сердце, под сенью созвездий, в горах моё сердце, в атаке орла. В горах моё сердце, в полёте над бездной. В горах моё сердце. Ахәылԥаз мҩаԥысит ҭаацәашәала иԥханы. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Гәхаа, Абаза ТВ.